Bak TNI, uroe nyoe iteubiet TNI, uroe nyoe ipeutreun bendera jih, uroe nyoe ipuwoe rupiah jih, hana ipuwoe pih jeuet tatuka balek bak reugoe tanyoe. Ka selesai kan? Sedangkan Undang Dasar 45 nyan bak keureutah iduek keu bak nanggroe watée tarhom, rhot ateueh bumoe geutanyoe. Ateueh bumoe Jawa. Jawa kan na nanggroe cit. Sunda kan na nanggroe cit. Deungon Raja Majapahit jih, Sunda deungon Raja Pajajaran jih, Prabu Siliwangi jih. Jeulaih kan? Tarhom bak tanoh Papua, hai. Maka lôn payah kutanyong bak ureuëng droe ninoe. Ci neutunyok sigoe bak lôn pat Indonesia. Payah neujaweueb lam dompet lôn, bang. Pakon? Sabab na meutuléh Bank Indonesia. Mami that seluruh wilayah tamita hana Indonesia. Simbol jih na pat bendera, péng, TNI jih. Uroe nyoe iteubiet awaknyan selesai kan, jadi peugah droe lagi awak Timor Leste. Jadi nyang meudawa keupeue? Jadi bék dawa-dawa bungo, dawa-dawa bangai. Tek pugoh, hoi, meuaron mantong geucok PKA, mantong geucok BLT. Hai, hana soe yue jok, oi. Peue nyang meurampok u Aceh, teubiet uroe nyoe. Uroe nyoe kamoe meupula pingkui deuh boh meuh, hana urusan pih ngon awak kah. Jadi bék na uroe nyoe kalimat bangai, ya peue bangai ureuëng deungoe, oh nyan hanjeuet neujaweueb lam watée tanyong. Neujaweueb laju, hai, hana peureulée lôn KTP kah, singoh peugah KTP droe. Bék na peugah teut keupeue na teut ata gob. Ha. Yue kira tanyoe gasa kan? Hana peureulée. Ha, persis lagée ureuëng madé na. Ijak rumoh geutanyoe. Ya éh keunan. Tanggap musafir 3 uroe, mang ka 3 uroe ngon tayue woe kan, tapi awak hai woe. Berarti kon geumadé, berarti nyang meurampok. Meunyoe ureuëng geumadé, berarti lakée brue deuk kan. Awak nyang kon deuk. Meunan nilai, tetap semangat dan istiqamah. Oke, terima kasih Teungku Agam. Jadi penyampaian droeneuh menyangkut berarti ureuëng geutanyoe nyang ka berstatus, ka jeuet keu peugawée kan, ataupun nyang ka geucok pegangan dokumen Indonesia. Di sinan keuh inan na secara keadilan. Jika memang ureuëng Aceh nyoe ingin berlanjut, jeuet, silakan, tetapi di luar daerah Aceh. Gobnyan ka jeuet keu guru, ka jeuet keu ruang lingkup jabat, ka jeuet keu tentara, ka jeuet keu polisi kan. Jika memang untuk berlanjut di luar, geuteubiet daripada luar Aceh kan, jeuet seubeutôi jih nyan secara sistem bersifat kementerian geukheun. Dan sebagian masyarakat nyoe minim pengetahuan dalam mengatur struktur dalam sebuah negara. Karena mengatur sebuah negara nyoe karena mampu di sudut sosial dan ilmu hukum nyoe harus stabil. Karena tingkat pendidikan dan tingkat mahasiswa inan di Aceh hana dipeurunoe dalam sudut pengetahuan di bidang sudut pemimpinan, hana dipeurunoe. Nyoe nyang kiban takheun nyoe. Nyoe geutanyoe leumoh, geutanyoe kewalahan geukheun, meunyoe awak kheun awak Indomie nyan kewalahan geutanyoe dalam menghadapi situasi dan keadaan Teungku Agam. Nyoe kiban win solusi jih Teungku Agam. Terima kasih. Teungku Hoi, na ureuëng laén lom. Teungku Manfaat RAD, neupaparkan ju saboh pertanyaan nyang kritis, nyak sigoe jaweueb, Yang Mulia. Buka mic. Betul, betul. Lanjut ju. Lôn deungoe-deungoe lé nah. Oke, oke. Nyang laén, kiban? Kiban Teungku Agiong? Oke, nyoe na lôn buka saboh WhatsApp. Nyoe kan inoe tertuléh, Prabowo lakukan kerja sama dengan pemerintah Inggris soal tanah HTI, ya. Beda Teungku Agam, nyoe Prabowo pu lagée na urusan taneuh goe ngon Inggris nyoe. Teungku Agam, peue maksud jih nyoe? Nyoe bunoe ka tarah keu Prabowo kan, ka teuingat lôn nyoe. Nyoe peue tujuan jih Teungku Agam? Nyan sagai neujaweueb Teungku Agam. Oh, nan ilée. Assalamualaikum. Bos, ka jeuet ka dua droe kan? Apa? Ya. Izin, Teungku Host. Gat, lanjut, Yang Mulia. Lanjut. Jadi, meunoe soe daripada Teungku Abdul Profesor Bahri menyangkut dengan situasi dan kondisi sikap para pegawai ikheun ASN, ASN, aparatur sipil negara, pegawai Republik Indonesia lah, Korpri ya. Republik Indonesia. Oke. Nyoe uroe nyoe tanyoe sebagai pejuang ataupun bangsa Aceh harus takalon positif ureuëng nyan, bék negatif. Sabab pakiban pih dalam hati kecil nyan kan bangsa Aceh, nyan kan terpaksa, kan keinginan droe, kecuali memang lagée meu-TNI polisi mantong kan, bayeue perjuangan GAM, ipoh ureuëng Aceh nyan meuseubat tempat penyiksaan nyan pih kadang iék bulée cit, peukeu ilawan. Cuman kadang-kadang keu le kan tentara desersi dari TNI tu. Meunan cit teungku-teungku geutanyoe, seubeutôi jih teungku geutanyoe uroe nyoe kan kureueng geudeungoe nilai-nilai perjuangan kan. Nyoe paih takalon dari sisi positif ilée. Arti jih, keterpaksaan bangsa Aceh dikerjasaman dengan awaknyan, na dua boh hal, na positif, na negatif. Positif jih karena memang iganyan terjerat dengan situasi dan kondisi di Aceh. Sehingga secara sistematis dan sistemik ureuëng Aceh nyoe ka ipeudeuk. Istilah jih dipeugét politik plah trieng. Toh politik plah trieng kan, nyang yub igilhôi, nyang watée ibeuet. Arti jih soe nyang meulawan digilhôi, soe nyang sujud keu sipa-i dipeubeuet-beuet lah, ibi pangkat, ibi gubernur, ibi bupati, ibi DPR, ibi kepala nyoe, kepala jih, sampai kepala bank. Maksud jih lagée nyan. Jadi ketika geutanyoe takalon ureuëng nyan kiban jalan geuteubiet jih, nyoe meunyoe ureuëng Aceh merdeka peujuang atau jamaah perjuangan nyoe kaya, cara tasuet ureuëng nyan cukup mudah seubeutôi jih. Salah saboh contoh miseu, taberdayakan ekonomi rakyat, peu kheueh di gampông, peu kheueh bak binéh laôt. Contoh, masalah industri perikanan. Meunyoe ureuëng Aceh merdeka nyoe kaya-kaya, dermawan, arti jih murah hati, geutem jok bak fisabilillah. Cara tabantu tentara-tentara ataupun jiwa-jiwa semangat fisabilillah nyoe kan tabloe buet laju. Mulai dari Kuala Simpang Langsa, sampai trok u Banda Aceh, sampai trok u lam pulo keudeh, mamadu ureuëng tabloe buet nyang yum similiar. Takheun ju habéh kan 100 miliar. Padum ploh droe ka ureuëng keureuja sinan. Nyan meunyoe meuseu di gampông nyan tabloe leumo, tabloe kaméng, tayue lara ju. Ha, urusan lôn ngon Indonesia nyan. Óh nyan tapeugah bék lé bayeue pajak. Nyan saja peusan tanyoe. Meunyoe bayeue pajak keu Baitul Mal. Baitul Mal peudong mandum seluruh Aceh. Dikelola lé awak fisabilillah, karena na lapan boh SNEF di sinan. Jadi kekuatan Islam nyan na bak infak dan sedekah. Hana peureulée geujak pajoh gaji 3 juta, geujak muek gapu, geujak peurunoe ini budi, bapak budi, ini maun, ini kapal terbang melayang-layang di udara, keupeue? Tho peugah mang kapal terbang melayang-layang di laôt, ka hana kan? Nyang ka beutôi teungku, maka beutôi guru di Aceh nyan, watée geupeugah na nyang beutôi memang. Bang ini budi, nyan ka salah meunyoe ini budi. Sabab di Aceh hana budi, nyang beutôi ini Ismail. Meunyoe di Padang ini Ucok. Meunyoe di Batak ini Marpaung. Kan beutôi kan? Tapi meunyoe ka ipeubudi mandum nyan salah saboh cara Indonesia dipeujawa ureuëng. Sabab budi na di Jawa. Pane na budi di Papua nyang na si Rumbiak kan? Pane na budi di Maluku. Nyang na kan si Ronald. Maka kan watée tapeuteupat nyan payah tapeugah bak guru, "Hai teungku, peue neupeugah? Peue tameubah, peue salah lôn?" Cit baca beugét. "Hai ini budi, nyoe cit budi tuléh." Kan pane budi Aceh. Kan ka salah kan? Tapi meunyoe geupeugah, "Pak Harun naik kapal terbang melayang-layang di udara." Nyan beutôi. Teungku Harun na i Aceh geuék kapal terbang melayang-layang di udara. Pane mungken melayang-layang lam laôt teuma? Nyan ka beutôi. Ha, nyan droen beutôi, droen beutôi saboh, lôn salah saboh. Berarti seri kan? Nyan tapulok lah. Jadi singkat cerita, meunyoe na peujuang teudong jamaah, Baitul Mal jalan, sistem ekonomi kerakyatan jalan melalui Baitul Mal. Soe peugah tajak raheueng péng bak sipa-i? Sipa-i meukeudroe tan kali tabaca gob bunoe utang ipeuamak. Soe peugah uroe nyoe, meunyoe geutanyoe ka ibri bantu lé presiden, tanyoe jeuet tacok péng untuk nyoe jih nyang jak ceumeucue jeuet lagée nyan. Nyoe ka na lam utak ureuëng geutanyoe. Bék tapeukaru lé, tabi bak keuseumpatan 5 thon treuk. Peue tajak raba, jak ceumeucue, seudangkan péng ijok sipa-i jaga ngon huköm jih, ngon peulisi jih, ngon jaksa jih, ngon peunjara jih. Salah bacut, teungku keuchik lawét nyoe payah lôn peunjara kan? Bék lé gubunur nyan, nyan mamandum peunjabat nyang jeuet keu peunjabat sipa-i, gaki jih ka siblah lam peunjara, siblah treuk i luwa. Jaroe ka siblah deun, saboh ibloe treuk ka seuleusai. Ka ai boh ju jaket oranye. Empat. Jadi bék na lé pikeran jeuet keu peunjabat jak ceumeucue. Dalam peujuangan hanjeuet tajak Tara tapeugleh ék ngon ié. Bèk, Teungku, tanyoe ureuëng Islam. Bèk na upaya. Wah, nyoe pun ka jeuet abang pulan, komandan geutanyoe, panglima geutanyoe ka jeuet keu gubernur. Untuk nyoe ka geubri proyek keu lôn. Hai, ilôn akan kukirém péng na, i Teungku pane baroesa geupeugah. Nyoe akan kubantu droeneuh, peue kheun 5 juta. Padahai kan tiga pajoh kebab Turki saja. 5 juta jak jok péng u luwa nanggroe lom. Maka kan pakon bangai ureuëng Aceh. Pakon jipeubangai lé lamiet Belanda, ya Allah. Seudeh teuh watèe peugah haba. Na upaya, nyoe tabri keuseumpatan sigoe treuk. Nyoe akan makmu Aceh, horét makmu Teungku. Kan ka lôn peugah bunoe, utang bunoe, 75% péng APBN negara, apa kan? Anggaran pendapatan belanja negara Indonesia nyan 75% Pulo Jawa. 30% di nyan, dari 3.070% padum, 300 triliun kan? 300 triliun dibagi 38 boh kabupaten padum. Nyang teurayeuk kan di DKI. Ha, 109 triliun. Di Medan mantong 14 triliun. Ci eu sigoe inan. Peue tanyoe takarang-karang nyoe. Horét miak cok péng i Teungku nyoe. 70% dari 9 triliun ka bayeue peugawée. Tinggai 2 triliun treuk. Mana rencana miak cok péng gob? Man nyang tim seh, tim nyoe, tim jéh, putra geuramah teungoh. Nyan ni mupoh-poh sabe keudroe-droe nyan. Neucai lôn nyang penting. Phon hana ka bayeue utang kée lé. Nyan trok soe nyang dilantik teungoh. Uroe keudua dilantik, ka trok tugée utang. Hai bang, peue péng-péng lôn. Péng spanduk hana jok lom. Nyoe kon gibah beuh, kon tajak cerita keu gob. Nyoe kon keu sidroe-droe ureuëng. Peu keu bupati jih nyang ka teupiléh, peu keu jih DPR. Hai, bang, kiban ka? Hai, kapreh ilée, nyoe kan galom pembahasan anggaran, bèk peuduek. DPR kalau itekée. Jadi, nyan ka na andreuk. Nyoe lakée meu'ah lôn, nyoe kan peu keu ilustrasi, nyoe kan analisis politik lôn, tapi bèk that cit, bèk that peutama. Nyoe kugura na bèk tegang that. Iban bang, hai barô-barô ilantik peue kah lé meusurat lôn kubaca. Man, bèk macam bang, ku nyan di kantô ka teuduek-duek tim seh bunoe na. Nyan 3 minggu ka iteubiet teunak lé phon. Nyoe hana, nyoe sangka ka keunong phon nyoe. Padahai kan memang beutôi kalau dibahas tentang anggaran di DPR. Ya, peukara tutoe, peukara nyoe, man neubayangkan keudroe uroe nyoe. Cit lagée nyan settingan 79 thon ureuëng Aceh dipeulempoh dengan ilustrasi penjajah, dipeupake ureuëng Aceh dengan proyek-proyek bangai. Sedangkan nyang icok tambang, icok méuh, icok minyeuk hana urusan ngon gubernur. Gubernur yue peutupat parkir kan? Hai distribusi keu. Pendapatan pajak bukan negara. Kan lagée nyan? Jadi uroe nyoe beucerdas, peumeurdeka nanggroe hana urusan ngon ata nyan. Tiep lam paya. Nyan ka teujaweueb ata Teungku peue kheun, Teungku Profesor. Nyang geutanyong lé Teungku Akiong menyangkut dengan hibah tanoh Prabowo pada pertemuan dengan Raja Inggris watée kunjungan jih baroesa. Padahai ilakée 5.000 hektar. Ijok 10.000. Pane tanoh teuma si Prabowo 250.000 hektar di Aceh. Sedangkan tanoh Aceh nyan ata nèk geutanyoe. Peu keuh gara-gara proklamasi nyan jih ka jeuet peugah ata Jawa? Sah mantong kan? Sabab kiban cara ipeusah, na budé, na teuntra. Soe lawan timbak. Kan lagée nyan. Peu kon nyoe? Man meunyoe jih ijak jak mé tueng bakso, imé bakso, hana imé budé, hana isôk bajée, hana sapeue, peu kon geutrom lé ureuëng Aceh ngon geulawa ateueh rueng. Pakon nyan hana teujadi uroe nyoe? Pakon ka dibiarkan lé ureuëng-ureuëng uroe nyoe nyang jeuet ipeubangai? Keutika tapeugah ata nyoe, peue tapeugah keusalahan nyoe kon kan? Pane tanoh Prabowo 250.000 hektar dijok 10.000 hektar untuk teumpat dimeu'en gajah nyoe kheun nyoe. Sata marga. Peue kheun satwa binatang nyan. Konservasi lah yue kheun jih. Conservation jih. Jadi akhé jih peue nyang teujadi? Pane tanoh jih dum. Nyang ipeugah Bukit Soeharto lom jameun. Pane tanoh ata Soeharto, pajan jih ka na po. Nyang cukup aneh lom, bèk lé tapeutupat, enteuk tagisa keulai. Nyoe lôn na teuingat. Keunan program ibi péng keu ureuëng nyang menyerah nyan, teuntra GAM nyang menyerah. Nyang ibi tanoh 2,5 hektar. Dibi tanoh di Aceh, ata nèk geutanyoe nyang bagi Jakarta, nyang peuteubiet peurintah. Program pemerintah ipeugah, oleh didukung lé ulama Pancasila, lé Teungku Pancasila, ureuëng peue kheun, Teungku karismatik, peue nyang reumatik. Nyan 2,5 hektar itunyok lam uteuen Aceh. Keu teuntra Aceh Merdeka nyang menyerah. Dak meuitunyoe u Pulo Jawa nyan itamong lakai teuh. Boh pane akai Jakarta ipeungeut teuntra nyang fanatik buta geutanyoe nyang jeuet ikoh budé nyan. Ibi tanoh 2,5 hektar, ata nèk geutanyoe ipeurintah lé Jawa, man pat peuduek akai sehat awaknyan. Maka lôn peugah ka peuduek ulèe ba, ka peuduek utak bak ulèe, ka peuduek bak teuôt. Salah fungsi treuk. Watèe ka seumayang ka meuhila utak, ka hana jeuet ka seumike lé, ka gadôh utak. Ka meuteugang ngon teuôt watèe taseumayang, watèe tarukuk, watèe tasujud. Empat. Jameun pakiban cara ipeurintah kai bagi trong nyoe pih hana bèrèh kan, walaupun ata tanyoe. Nyang cukup hebat, walaupun memang nyoe hebat peukara bagi. Na teuingat neuh jameun DI TII. Panglima prang DI TII kan Hasan Saleh. Nyang ureueng Pantai Reja. Hasan Saleh, Panglima Teungku peukheun Abu Daud Breh. Watèe dibagi tanoh jameun awaknyan di Treun geumeunyeurah, thon 53, ya. Pernyataan menyerah keulayi sampai iteubiet Undang-Undang Istimewa Aceh tanggal 21 September 1953. Dibagi tanoh keu teuntra DI TII nyan sampai jeuet keu teuntra Indonesia. Ipat di Jawa Barat ngon Jawa Teungoh idi. Keubon teh ijok. Nyan hebat Abu Daud Breh. Nyan inan hebat peukara bagi beuh. Mang peukara meunyeurah hana jeuet peugah hebat. Kam ho. Pakiban cara teuntra GAM, iyue bagi tanoh ilikot rumoh lôn. Hai pati jih, hai lôn tinggai lauteun, di Ingli di. Hai peue ka nyan? Bang nyoe ka ijok 2,5. Mat peue? Soe jok? Pemerintah, pemerintah teuh. Hai Indonesia, ka paléh teuh. Bèk inoe keudeh Jawa Teungoh iyue jak, awaknyan awak Jawa. Sabab Jawa dua boh propinsi iji lahé, Jawa Timur, Jawa Teungoh, Madura. Keudeh, meunyoe kau Pulo Madura, Pulo Boyan keudeh. Bawayan. Keudeh lakèe kubu keunoe. Hana bang nyoe ata ijok di negara. Apa di negara mai nyoe tanyoe awak Aceh Merdeka kheun, eh? Nyang beutôi Aceh Merdeka kan apa-apa maun lawét nyoe tu. Maka payah tatanyong bak teuntra-teuntra koh budi ngon teuntra meunyeurah, payah tatanyong bak keumandan jih uroe nyoe. Nyang cukup raya pangkat. Tatanyong, "Hai, pakon ikah ka salah kajak jok, kah kajak jok ata nèk awak kamoe? Meunyoe peureulèe kajok, kayue Jawa kajak jok." Nyan saboh. Man di suka di si Prabowo ijok tanoh keu cagar alam, keu teumpat dimeu'en gajah, binatang dan seluruh jih 10 ribèe di Takengon, na ata nèk jih. Pakon hana soe peuteupat? Oh, karena nyan hak HGU. Dasar HGU peue? Karena na beudé, na teuntra dan dirampok nanggroe geutanyoe kan? HGU kan hak guna usaha arti jih. Dipeupanyang setiap 25 thon sigoe. Meunyoe sistem awak luar nanggroe ikheun nyan hak lokakarya, kontrak lokakarya lagèe kontrak PT Arun jameun ngon kontrak di Freeport. Jadi peucarông geutanyoe. Hana soe lawan, hana soe peugah demo, tatanyong rot bak mahasiswa. Hai, peue ka peugah kajak sikula? Kajak demo masalah pemilu ikah, kajak demo masalah MK. Nyoe ka demo tanoh teuka ijok keu gob. Lagèe tanoh di Genting Hileuen ijok keu Cina lé pemerintah, bèk tapeugah keudéh lah. Lôn baca mandum situasi. Jadi beuceureudah Teungku. Nyan uranium dikuet meusaboh Aceh. Uranium terbesar di Aceh nyan di Gunong Seulawah, Seulawah 1, Seulawah 2, Seulawah Inong, Seulawah Agam. Nyan uranium nyan bahan baku nuklir nyan. Nyan ka icu ureueng nyang lawét nyoe. Na soe na itam. Nyang beujeuet keu bupati, geujeuet keu gubernur, peue tra geujak jaga Teungku nyan, peue geujak jaga pingan bukah rhah pingan di dapu ngon peugleh WC peue. Sang ka beutôi tanyong ya, sabab lamiet. Urusan ngon nanggroe ngon rumoh. Peue lamiet na jak peutat bayeue listrik, na bayeue rumoh. Ya, peutupat uranium jih, peutupat pajai hôi Jawa, ibi hotel, inan cot boh meugroe-groe inan. Hôi tukang pijét. Baik tukang pijét, gagah bacut, yue sulu lé inan. Hana teupeue apa? Meunan ilèe, tetap semangat dan istiqamah. Terus, terus, alhamdulillah. Ka lheueh geujaweueb lé Teungku Fadlon ata Bang Akong ngon ata Prof Bahari, ya. Jadi ini, jadi inoe lôn puwoe keu pertanyaan lôn. Agak mungkin nyoe keu mandum-mandum. Jadi meunoe Teungku Fadlon, salah sidroe droeneuh lam komal nyoe gurèe, apabila salah lôn teumanyong, jeuet neuluruskan, teukadang lôn ubit ileumèe teuntang ileumèe peujuangan. Jadi keunoe-keunoe jih, alhamdulillah na TikTok tateupeue lah sejarah-sejarah peujuangan bahwa Aceh nyoe gohlom selesai. Jadi secara droeneuh analisa, secara ileumèe droeneuh Teungku Fadlon nyang memang kamoe anggap gurèe bak TikTok nyoe, pajan phon na keujanggalan maka iteubietlah kata-kata menyerah ataupun dipeugah haba perdamaian. Sedangkan nyang berbondong-bondong jak jok budi nyan untuk dikoh di Banda Aceh, peue sebagian nyang memang beutôi-beutôi dianggap nyan menyerah ataupun memang real nyan hana jiteupeue gata nyan. Sehingga uroe nyoe teupleuh lah bak TikTok bacut-bacut. Secara droeneuh pribadi, untuk neupeuarah bak generasi kamoe muda nyoe, pajan na keujanggalan nyang phon. Dan alhamdulillah lôn anggap keu lôn secara pribadi tahu tentang sejarah ketika lewat-lewat VT droeneuh, meunan lôn ci neupeuarah tentang nyan bacut lôn. Karena secara lôn pribadi leubeh kepada lôn kalon meunoe, jangankan pemerintah Indonesia ataupun pemerintah Aceh, lôn leubeh lôn kalon hana keadilan untuk ureuëng Aceh nyoe, terutama untuk eks kombatan GAM. Lôn kalon, maka jih lôn dipakat meupolitik ka teuntèe han lôn tem ureuëng-ureuëng partai. Kenapa? Lôn kalon ateueh ureuëng eks kombatan GAM nyan hana keadilan. Jadi, pat keujanggalan phon Teungku Fadlon sehingga droeneuh sangat seumangat untuk neupeutrang bak generasi lagèe kamoe nyoe Teungku Fadlon. Terima kasih Teungku Fadlon. Göt, Teungku host, nyoe hana payah ureuëng laén, sabab nyoe penting that. Dan Göt, cukup lanjut, Yang Mulia. Göt, izin ya, Teungku host, terima kasih watèe. Luar biasa, Teungku Roger nyoe sebetul jih sidroe aneuk muda nyang cukup jenius. Lôn yakin dan percaya, droeneuh nyoe ka neuteupeue, tapi sengaja neutanyong keu ureuëng laén. Nyoe kan tebak-tebak buah manggis lah, nyoe keu bahasa Melayu. Sang yakin dan lôn percaya, droeneuh ka muphom ata lôn peugah. Tapi pakon neutanyong lom, sehingga leubeh jelas lom dan leubeh terarah lom, persis lagèe geutanyoe seumbahyang nah, hana tuwoe-tuwoe teuh. Taseumbahyang sabe, tapeugah sabe, tapeugah sabe. Walaupun na ureuëng diejek, peue peugah that-that. Ha, tapi tanyoe wajib. Ilôn berkewajiban lôn peutrang ata nyoe dan bersemangat karena nyoe kan perintah. Perintah toh, perintah Allah. Sabab tanyoe kan ingin tacegah kezaliman, ingin tacegah kemungkaran, ingin tacegah penindasan, ingin tacegah penjarahan, ingin tacegah pembunuhan di Aceh nyan. Nyang hanjeuet tateurimong. Meunyoe neutanyong sejak pajan, lôn harôh peugah nyoe, nyoe kon sombong adoe meutuah. Nyan Yusuf Kala ijak keudeh ngon kabinet jih 2003 sigohlom 2005, sabab pertemuan pertama MoU nyan lheueh tsunami di Aceh, dicok momentum tsunami peungeut ureuëng Aceh deungon berbagai propaganda. Maka lôn peugah, lhèe boh keulompok bandit nyoe ipeungeut ureuëng Aceh. Pakon tapeugah hana keadilan bagi lagèe droeneuh na kalimat keadilan bunoe. Hana mungken idua keadilan ketika bangsa nyan hana dipeutrok cita-cita droe lé. Kajak peuteupat lumpoe gob. Maka lôn peugah, 95% teuntra Aceh nyan fanatik buta. Bak jaroe jeuet ikoh budé. Karena cita-cita teuntra kon jak koh budé, kon jak meupolitik, kon jak peudong partai lokal di dalam konstitusi Republik Indonesia. Nyan meulanggar deungon azas tunggal negara Islam Aceh. Karena geutanyoe tapeubibeuh nanggroe dari cengkrama penjajah. Nyan kan dasar, nyoe kan huköm nyang lôn peugah. Nyoe kan legal standing jih. Maka lôn peugah sabe, status bangsa Aceh adalah pemilik Aceh. Status Indonesia adalah pendatang haram u Aceh. Dak tapeugah bak presiden Indonesia, tapi kan diakui tu jih. Cuma kan malèe muka saja awaknyan. Karena Indonesia lahé kan baru 79 thon, Aceh nyan kan ka meuribèe thon. Negara tua geutanyoe, established state. Nanggroe nyang kana, successor state. Jadi ketika cita-cita teuntra Aceh hana urusan peu keuh pencuri, kon pencuri, watèe tamong na Aceh nyan ka berubah menjadi pertahanan negara. Tugas teuntra adalah pertahanan. Pertahanan di ikeue dan di likot adalah teuntra. Arti jih pertahanan negara harus tunduk kepada hukum negara. Ketika hukum negara nyoe dilecehkan, dipeubateue dengan berbagai alasan, nyoe hanjeuet tateurimong meunyoe geutanyoe tamumat ngon hukum. Maka pajan hana keadilan ketika teuntra geutanyoe ka dipakai sami'na wa ata'na, tapi hana ikalon ati'ullah, ati'ur rasul wa ulil amri minkum. Nyoe peujilai lé. Jadi bèk peubloe-peubloe kalimat Tuhan tetapi demi kepentingan penjajah. Cukup lé uroe nyoe Teungku Pancasila, Teungku Panca gila nyoe keunoe di Aceh nyan. Yang menghambat perjuangan Aceh na Teungku Pancasila, na Teungku Panca gila yang dingui lé penjajah untuk menjahanamkan perjuangan suci bangsa Aceh. Neurekam haba lôn, neujok bak Teungku Pancasila. Pakon na Teungku Pancasila? Karena hana dilawan lé penjajah dan hana ituri penjajah dan uroe nyoe dipeugét propaganda. Dikuasai tempat-tempat suci, tempat sakral, dikuasai tempat ibadah, itu baik tempat dayah, dikuasai masjid, dikuasai meunasah. Akhé jih, teuntra mantong keudroe, mantong jak com Teungku Pancasila. Watée reubah ureuëng lam prang, watée meuninggai ureuëng, syahid ureuëng, lahé aneuëk yatim, keureubeuen inong balée, macam tu. Jeuet dibayeue ngon partai lokal. Jeuet dibayeue ngon geudong wali. Jeuet dibayeue deungon lembaga-lembaga nyoe, lembaga jéh. Peue nyan cita-cita peujuangan? Baca beugét, Teungku. Maka baca sumpah. Sumpah nyan ikrar droeneuh. Sumpah droeneuh terhadap Allah kon ngon lôn. Watée neumeusumpah hana neumé lôn. Watée neupeunyanggôt-syanggôt singoh bak Allah kon hana urusan ngon lôn. Meungon aneuk pih hana urusan lôn. Meungon inong neuh nyang paleng ceudah, cantik meunyoe hana urusan. Watée geuhisab lé Allah, hai, peue ka nyoe? Pajan pakon ka peungeut lôn? Lôn mantong ka tem peungeut, pula ureuëng, le that gawat. Jak keunoe lé. Nyoe bahasa pungo lah. Jak keunoe. Pua beutampa lé. Beutôi jih. Nyan na soe teuingat. Kiban ruhueng dada 12 siréng timbak. Pakiban Teungku Banta Kiah ipeumeuriti timbak. Peue jeuet tabayeue jawang Teungku Banta Kiah ngon nyan itimbak deungon keubiadaban lagée ngon saboh partai lokal? Peue ta destination partai lokal? Destination, sorry. Tujuan partai lokal keupeue? Mewujudkan cita-cita penjajah, kan? Supaya bék cuma NKRI nyan di Aceh, meunan. Stupid, man, nyoe kheun wali. Nyoe kheun lôn, godverdomme. Tearing up buang, nyoe kheun. Godverdomme, nyoe kheun bahasa Belanda. Bah. Jadi dasar jih peue? Maka geutanyoe watée takalon sesuatu masalah dengan hukum. Kedua, logika. Keulhée dengan fakta dan data di lapangan, supaya ureuëng Aceh nyoe bék lé peungeut dengan kezaliman-kezaliman. Yang dipeurupa droe Teungku, dipeurupa droe peujuang, ternyata nyan binatang dan syaitan. Ka kreueh kan? Pakon jeuet kheun, kon bék takheun tatunyok nan ureuëng. Nyan kan kejadian ureuëng nyang di Aceh. Dengan pilkada nyan dipecahkan ureuëng. Ipeugah Teungku lom ideh na ulama nyoe, peue teuma kriteria ulama. Bék na ureuëng thok bajée, thok gamé, na panyang janggot, geuthok kupiah, na dayah brok saboh, ka tapeugah ulama. Han jeuet kheun ulama, na kriteria ulama. Ulama nyan tunduk dan patuh di bawah hukum Allah dan takut kepada perintah Allah. Tahu akan menjalankan fisabilillah jihad dan syahid. Demi amar ma'ruf nahi mungkar. Nah, itu peue nyan. Pakiban cara ngon ureuëng poh bansa Aceh mau cipika-cipiki gitu. Hana jiteupeue Aceh merdeka, hana jiteupeue Aceh nyan. Tapeugah nyan ulama, Teungku. Tapeugah nyan peujuang. Stupid, man. Jadi pajan nilai, tanyoe hana cerita keadilan ketika mantong na penjajah di Aceh. Geutanyoe cerita penjajahan dan kemerdekaan. Maka uboe dan ukheue masalah di Aceh, penjajah dan kemerdekaan. Kiban nyang geukheun penjajah? Bansa luwa teuka u nanggroe asli bansa Aceh. Dipeurupa droe sebagai pemerintah, diberkuasa galak-galak droe. Diperlakulah hukum rimba dan hukum bertangan besi. Ditindas bansa Aceh. Ipeugah nanggroe nyoe, gata nanggroe bansa Aceh ipeugah tajih. Dan dia berkuasa sesukanya, menindas ureuëng Aceh lagée binatang ipeugah ureuëng geutanyoe. Nyang geukheun penjajah. Karena bansa luwa. Kiban nyang geukheun kemerdekaan? Hak bansa Aceh antara hak dan batil untuk membela kepentingan negara, agama, bangsa dan nusa. Nampak mak? Ketika nilai nyan hana lé bak ureuëng nyan, berarti digadoh sebagai roh, sebagai manusia. Maka ka jeuet keu binatang nyan kheun wali. Bahkan wali geukheun lumo lé wali. Karena geng kali geupeugét kajian, geng sidroe tokoh, sidroe ulama besar, pimpinan revolusi Islam. Bék tapeugah nama cit barosa, ban teupiléh gubernur nyang meucom-com, ibi ija reudak, ka tapeugah nyan Abiya, Abiya, jak lom bawai. Pakiban cara tapeugah Teungku Abiya buet peuteupat kafé Pancasila. Karena nyak meuteumé mata treuk, meunan. Nyak peudeuh-peudeuh mata mewah ikeue ureuëng gampông, meunan. Alèh baca doa, peubloe doa. Bék ureuëng peubloe doa tapeugah teungku dan ulama. Bék ureuëng peubloe peujuangan tapeugah peujuang. Kan biadab. Empat. Jadi peukara MoU Helsinki nyan hana dasar hukum. Lôn peugah sabe nyan lumpoe karena dipelaku oleh lhèe boh kelompok bandit. Bandit phôn, bandit Marty Antasari ka maté jih. Iteumé keumeunangan ateueh darah ru bansa Aceh. Iji kheun CMI, Crisis Management Initiative. Jih beukah Presiden Finlandia, Finland. Ka jeulaih. Na manajer jih nyan si Juha Christiansen nyan teumasok nyang peubeubaih Sidin Minimi, jih cit. Jih ka jeuet keu badan intelijen sipa-i sigam bakong nyan. Óh lheueh nyan ka jak peubeubaih si Martin peue nyan dari New Zealand. Nyang pilot nyang disandra lé awak si nyoe OPM. Nampak? Jih ka cukup paléh sigam nyan. Ha. Ka keuli, bèk tapeugah nyan lah. Enteuk lôn kuturi sigam nyan bakong. Lhèe boh kelompok bandit, nyan bandit phôn. Bandit nyang keudua, sipa-i. Watée jameun Presiden SBY dan na ikut Jusuf Kalla di sinan. Nyang keulompok bandét nyang keudua, nyang dipeuhaleue darah bansa Aceh, hana iboh yum darah bansa Aceh. Bandét nyang keulhée, Gerakan Aceh Menyerah, iboh nan GAM cit. Gerakan Aceh Menyerah, kon GAM cit kan? Gerakan Anti Merdeka, GAM cit kan? Sabab GAM nyoe cukôp le makna jih. Sabab GAM nyan gohlom pernah geupeugét lé wali, nyang geupeugét lé wali 4 Desember 1976, geupeunyata lé wali nyang geukheun declare of the free achievement, the free of Aceh. Nyan nan jih Aceh Merdeka kon GAM, nyang kheun GAM nyan Soeharto. Ipeubeuet jak peugah gerakan. Nyan kheun lam bahasa Inggris Free Aceh Movement, bahasa Belanda Vrije Beweging of Aceh. Keempat. Bèk jak peurunoe geutanyoe lé. Hasé leumah ateueh tanyoe peukara nyan. Yah-yah teuh disipak lagèe sipak bola, ma-ma teuh trauma. Beudôh uroe nyoe ka tajak seumah ureueng trauma teuh binatang. Gohlom ikoh takue, gohlom itot rumoh, gohlom nyoe, gohlom jih ka tuwoe. Nyoe kon peukara dendam. Perjuangan bukan dendam, tapi meluruskan ukhuwah Islamiyah dan meluruskan nilai-nilai kemanusiaan. Bèk terjadi crime against humanity. Nyan penindasan terhadap nilai-nilai kemanusiaan itu. Bahasa Inggris jih crime against humanity. Na nilai humanitarian di sinan, na nilai human being di sinan. Bak bangsa penjajah nyan, bak bangsa murka nyan. Tuhan mantong diingkar awaknyan. Gohlom pernah saboh agama di muka bumoe nyoe yue apoh ureueng jak reupah nanggroe gob galak lagèe galak jih. Dijak pap aneuk dara lahé aneuk bajeueng dum, jameun dom. Na teuingat? Pakriban ureueng nyang na binatang-binatang di Aceh nyan ipeurupa droe Iblih, dijak poh bangsa Aceh dan peue ikheun lé Adolf Rudolf Hitler. Nanti peue ikheun? Bangsa nyang paleng hina di muka bumoe nyoe. Saboh bangsa nyang dibantu penjajah dijajah bangsa droe. Ka nyata uroe nyoe di Aceh nyan. Ipeudong partai lom, ipeubloe nan teungku, ipeubloe nan ulama, biadab. Jadi, meunyoe lôn jak cerita nyoe pakon seumangat, karena memang nyan perintah Allah. Geutanyoe akan seumangat, akan timoh jiwa fisabilillah geutanyoe ketika tanyoe menceritakan kebenaran. Perintah Allah kon perintah manusia. Ketika manusia memanusiakan manusia dan mengutuskan manusia menjadi Tuhan, nyan syirik geukheun. Maka geukheun demokrasi, man jeuet tapeugah bak apa-apa maun dum. Sabab ijak sikula bak lapék Quran, ibeuet bak lapék Quran, ijak sikula bak lapék silop Jawa. Maka jih jeuet keu bijéh Jawa, profesor-profesor Jawa dia. Kon profesor Aceh, bijéh Aceh. Peue teulaah ilmiah jih, peue karya ilmiah jih uroe nyoe tentang kebiadaban manusia di Aceh yang cukup biasa kejam jih. Watèe tapeugah nyoe na nyang beungèh lom. Bahkan karena memang syaitan lam utai, karena darah jih ka darah riba. Ka ipajoh riba, ka ipajoh harta aneuk yatim. Nyoe kan kebiadaban geukheun, nyoe kezaliman. Ha. Jadi MoU nyan hana propaganda. Karena posisi status Aceh adalah Aceh Sumatra National Liberation Front, geupeugah lé Wali. Pembebasan tanoh geutanyoe. Kon tajak peumeurdeka nanggroe geutanyoe, tapeubeubaih nanggroe dari cengkrama bansa luwa itamong u Aceh. Maka hana istilah pisah, keluarkan mereka. Penjajah arti jih, keluarkan mereka, soal yang kedua. Antek jih, cuma jih, pengikut jih. Kon tajak peupisah droe, peue urusan tanyoe. Rumoh droe, nanggroe droe teuh, peue pasai dak pisah. Teubiet ka, get out you. Fuck you, man. Nah, tanyan. Hana iteubiet lam, watèe lôn peugah lagèe nyoe keu mama lôn itima. Kenapa kan? Karena ka ipajoh harta riba jih. Ka ipajoh harta hareuem. Jadi watèe ideungoe nyang gèt lagèe syaitan deungoe azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, jiplueng syaitan nyan. Watèe tapeugah lagèe nyoe, na imeulawan tanyoe. Pane ilawan nyan na syaitan deungoe iteubiet nyan. Harap babah kireuh lam jiwa jih. Talakèe doa singoh, kan? Bak Allah Subhanahu wa Taala, rahasia Allah, kekuatan Allah, kun fayakun Allah akan trok bak bansa Aceh yang berjiwa dan semangat fisabilillah, jihad dan syahid, akan tegak singoh kebenaran nyan. Apa ikheun, "Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Ketika nyang gèt nyan trok, nyang brok nyan akan musnah dan hina jih. Maka kezaliman akan menjadi bencana di Aceh nyan. Maka kebenaran nyan menjadi kekuatan bansa Aceh. Keupeue lôn berpujangga ngon ureueng droeneuh? Ilôn lôn tuléh buku, lôn peugèt puisi, lôn peugèt nyoe, gampang kan? Karena geutanyoe taseumike kebenaran, Allah akan geubri kebenaran. Ketika pencuri diseumike pencuri, ketika lamiet diseumike tentang lamiet. Nyan ka hukum alam. Hukum alam nyan beda. Hana peue nyan. Jadi peukara MoU nyan hana nyan. Nyan propaganda lhèe boh keulompok bandit. Hana peureulèe tajak bahai. Sabab nyan ata hana, keupeue tabahai. Nyan kan sebatas memorandum of understanding. Hana legal status, hana, kon hukum internasional, kan sapeue nyan. Nyoe kheun basa Belanda lôn nyan kon ingkrah. Nyan peue dak peudebat siat hana. Bendera minyak peuék tanyoe dak keu bendera provinsi ni kan nang nanggroe tanyoe nyan. Nyan kan penghinaan nyan treuk. Jadi lôn hana peureulée lôn bahas ata nyan, poin jih. Pakiban cita-cita perjuangan sesuai dengan sumpah, sesuai dengan hukum Islam Aceh, sesuai dengan proklamasi nyang ka lheueh geutuléh lé Wali. Dari proklamasi 4 Desember, sesuai dengan legalitas hukum Aceh di mata internasional, beuet-beuet. Sesuai dengan deklarasi Stavanger tanggal 21 Juli 2002. Lôn salah sidroe tokoh delapan di sinan pencetus deklarasi nyan. Dan di sinan mamandum na undang-undang nyang tapeugét. Pakiban beurubah sistem jih warga negara, teuntang mamandum. Nyoe hana peureulée lôn peugah inoe. Nyoe meunyoe keu rahasia geutanyoe. Meunan ilée, tetap semangat dan istiqamah.